بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Suratul Lail, e sura mazé beci beci masail ókkol asé. Zendilla niki oinno sura mazé asé, endilla ibá to beci asé. Tóile añára tafsir or mazé no zaiyóre sirif uggwá janib or mazé hotá hoiyum de, baaz waqafat ókkol, ziín niki insánolla buli faida, insánor zindigilla faida. Ziínottú ze ciz ókkol no buzíyore insán dukót fore, insán perecanit fore. Tóile añára e sura mazé kissú faida hísafe, kissú waqafat ókkol mazé taamul goijjum, tadabbur goijjum. Tóile ere bútore, tóile sura mazé 5 nombor ayate mazé zikir óiye de, فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Tóile buzá zaiyedde, ze niki Allar diya malottú Allaye ítare diyé de, e malor bútottu Allar rastar mazé hóssa goijjé. فأما من أعطى واتقى, ar taqwa ikhtiyar goijjé. وصدق بالحسنى, ziín niki bála bála hotá ókkol asé, amal ókkol asé, inore dilor mazé mani loiyé. Ete mukhtasar mani riya, tafsir mazé gile aró lamba óibo. فسنيسره لليسرى. Tóile añára ítare beci aramor monzilor mazé foóñsai diyum. وأما من بخل واستغنى. Tóile ó manúic ze niki hár hamore bukulor sáte ham loiyé, hár hamor mazé bukhalat goijjé, Allar loiyóre beniyazi ikhtiyar goijjé, واستغنى وكذب بالحسنى. Ar ziín niki bálai hotá asé, bála ham asé, inore jutlaiye, فسنيسره للعسرى. Tóile añára ítare toklifor monzilor mazé zaiyóre foóñsaibolla buli toiyari gorai diyum. Tare moksud mushkilator mazé, perecanir mazé felai diyum, en hoité saádde. Tóile añára zodi ehón gor gorí, فسنيسره لليسرى, yián mazé gor goille, añára endilla manúic añára sukore dekí de, zetará niki sodka háirate gore, fañs wokto nuwás kaim gore, nizor tejarator mazé yó hámica hámica torokki gorí fare, cóñço ham goríyore dhoóñr dhoóñr borkotola ham ókkol gorí fare. Tóile aró dahá za de hom tonhá loiyóre beci beci taráttu borkot, tará ziyán goré yían mazé kiyó futuhát ókkol pec aiyé, tará duk no fa, endilla dahá za sukor uore. Tóile tarár biya cádir intezam ó, kisim kisim duniyabi ziín niki asaniyot ókkol asé, iín hásil ó. Kiyór zoriya? فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. Hár hamor mazé tará tokwa goré de tolla, ar husnar mazé tosdik goré de tolla, tóile Allaye taráre hár hamor asan gorí de. Bikhilaf ó manúic ar uggwáttu sukor dahá za de. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Te Allah subhanahu wa taala endilla hodún manúic, manúicore hámica hámica borkotottú mahárum raké. Sukóre dahá za. Yáni tonhá tará hamaitó gile taráttu bol asé, kuwot asé, e wasail furaiya, baade inkam ó beci, dokol ó beci, lekin góror mazé hálot hóraf, góror mazé ikhtilafat ókkol beci, fuain sain beci golot rasta mazé zargói. Honó zonor uggúa córi alem banai no farer. Ín beggún bolar bútore. Tóile ibár kiyór matahátor mazé ín? Fasanuyassiruhu lil usra. Zibá ain loi raikké usur. Tóile zibá niki agor hálotor mazé asé, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Tóile ibáre ze zagar mazé kúlai kúla, ze honó mamala asan, hánar mazé borkot, sehétor mazé borkot, rizikor mazé borkot, fuain saindor bútore borkot, sailé tar mazé amodoni hom, wasail hom, tóile buzá zadde yiántu ek lombor, torokki udda advance ónor mazé, zindigire torokki gorónor mazé, zindigire aramiyot udda asaniyot nizanor ek lombor asasiyot ciz óilde taqwa. Tolla hoódde, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Tóile iyór mazé yusra re zodi añára camil babe zodi buzitón sailé, manúic íbattu duniyait ó asani, ahératot ó asaniyot. Sirif kiyór zoriya? Taqwa hásil gorónor zoriya. Bikhilaf o manúic zibáttu niki duniyair tamam asbab ókkol, wasail ókkol muhaiya asé, tobuó cánti nai manúic íba, nitti fitti perecani. Kiyólla íba nuwasor ikká zoinna no, mosjidor mazé goloinna no, íba egana guccílle taaluk rakíya no, silatur rahimottú dure, baade sodka khairatottú dure. Tolla bóli, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhdhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Lekin zibá niki, zibáttu niki taqwa asé, taqwa loiyóre sole, amr bil maruf wa nahi anil munkar torika loiyóre sole. E mutabek Kuran mazé sura Talak mazé ki aiccé? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Eçé yó yusra aiccé. Tóile taqwa óilde insanolla bóli, tamam duniya udda ahérator falaholla bóli, fouzolla bóli, ekkán dhoóñr wosila, ziyanottú niki ziyanor uore muminottu hámica hámica taaluk tákon sa. Étolla bóli zetará niki, zetaralla Allah subhanahu wa taala usur ikhtiyar goijjé duniya udda ahérator mazé, eçe bútore beci dhoóñr usur óilde, dhoóñr musibot óilde, zendilla niki eçe aiccé surar mazé, fa anzartukum naran talazza la yaslaha illal ashqa alladhi kadhdhaba wa tawalla. Yáni añí tuáñrare zoledde endilla oinottú hóbordar gorí di felaiyí. Fa anzartukum naran talazza. Tóile la yaslaha illal ashqa. Eçe omanúic golibo, zetará niki shaqi, aksaru shaqawa. Zetará niki shaqawar mazé beci ala dorjar mazé foóñiccé, ítara óilde mucrik. La yaslaha illal ashqa, zetará niki abadul abad táibo. Tóile ahlut tauhidor bútore yó zetará niki shaqawa asé, tará, zetarar sifotor mazé cakawot asé, tará yó golibo de en asé. Lekin touhidor zoriya azab faiyóre abar taráre nela zaibo. Tóile añára zodi gour gorí sailé, ayat inor mazé zetará niki sodakot ikhtiyar goijjé, tokuware ikhtiyar goijjé, صدق بالحسنى, taráre duniyai de ahérator mazé tarálla rastare asan gorí diye Allaye, فسنيسره لليسرى. Umur ukhrawiya, umur dunawiya, zedún tarár duniyair mazé aramiyatolla bóli muhaiya gora fore. Biya asé, elaj asé, biyaramor mazé cofa asé. Tarár biyaram udda mubarak boni táke. Biyaram óileó tarár ajor leká za. Kiyólla sobor gorí de tolla. Tóile ze tolla duniyabi afat ókkol asé, afatore Allaye ki gorí de? Asanor sáte hótom gorí de. فسنيسره لليسرى. Bikhilaf omanúic, oçai, oforik, zetará niki cakawot ikhtiyar goré, tokuwattú dure táke, كذب بالحسنى, bohíla goré hámica hámica, zakatottú dure táke, nomazottú dure táke, solowatul mofrudattú dure táke, tahajjudottú dure táke, in beggún cakawor bútore goli giyói. Allah hoódde, لا يصلاها فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. Tóile añára zodi ahéri ayat in gour gorí sai, وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Dui lombor dhair bútore ziba niki, ek lombor dhai ziba asé foila zikir, zetaralla niki فسنيسره لليسرى aiccé. E dhair bútore eçe zin niki tará Allar rastar mazé mal hóssa goré, tóile mal ín hóssa goré de ابتغاء مرضات الله، لوجه الله, Allalla bóli goré. Tóile e juwabor mazé Allah subhanahu wa taala ki hoór? ولسوف يرضى. Tóile zettót mazé ítara honókkan duniyabi goros sára zodi sirif Allah لوجه الله zodi hóssa goré de óile, tóile añí yó taráre mukafa goijjum, taráre mukafa diyum. Endilla mukafa diyum de, ze mukafar zoriya ítara razi ói zaibo. Tó razi óilde yián ki, rida óilde yián ki, yián óilde jonnot. Taráre e bodolotor mazé jonnot diya zaibo, hoito sáde. Tóile zikir óiye de ayat ibá, Abu Bakr Siddik radiyallahu anhur uore nazil óiye. E Mokkar mazé ze gulam ókkolore, kuffar ókkolore azab dito, kuffar ókkole, tará Islam ainné de Allah bóli zedún niki abid ókkol accíl, taráre dhoilla bodhoilla azabor mazé mubtala rakíto kuffar ókkole. Tóile Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu ki goittó? Tará ínore kini felaitó, baade etk gorí felaitó, Allar rastar mazé azad gorí felaitó. Tóile etolla bóli Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Tóile ayat ibár mazé Abu Bakr Siddikor fodol beyan óiye. Tóile aró aró fowaid ókkol ziín niki añára zikir goijjí. Ere bútore فسنيسره لليسرى, e ayat ibár matahátor mazé Allah subhanahu wa taala hondilla goille hondilla rastar mazé foóñsa de, yiáno buzí faillám. Tóile bikhilaf yián zidor mazé فسنيسره للعسرى, E ayat ibár matahátor mazé hon firka golot de manúic, yián añára buzí faillám. Tóile Allah subhanahu wa taala añárare mozid buzíbar toufik douk, ar amol goríbar toufik douk. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.